Hans Christian Andersen. Ba romansach go smúre, cred sé víringa an crí, agus go mún an grá an saoil. Cred sé nach bhfuil sa réasún agus an intlacht ach nithe seasca I gomparáid le fíringa an crí. Dadavig Hans Andersen nach raibh a scéalta go léir ach fricchahabh gníomhartha a anama hain, mar cuid den phlé iad reisin agus an saoil ina himpeall. Is sé star mó bheatha a ciaran sios mó héir I gceart a dhearbhaigh sé. Bhunaigh sé a lán scéalta dá cuid a cadrabh nó a aspa cadrabh lena Gaeilge. Ba bhór an dolamú aine a ceapach nach bhfuil scéalta Hans Andersen ach scéaltaí gcomhpáistí, mar go mbíonn sé ag lámhseáil feibanna agus ceistena a bhaineann go dlú le gachéine idirrág agus éasta. Tá tréthe na drámaíochta na fealsónachta agus na thuairscéalaíochta le fáilte na scéalta go léir. Meán an bhéilidas a bhíoga, agus bhain sé las as an méilidas chun an saoil seo ginge bhí nua do héin agus do gcuine eile. Maidir leis na scéalta tá cnúsa anseo, fáil siach an Saighdiúir Stáin in Gaeilge I bhainge an lé I 1952. Duine a raibh an tanim péin smulc a thiúnta go Gaeilge ach nead a ceirh héin, ach tá cuid Gaeilge an bhríomhar go deo. Fáil siach an scéal an bosca tine I an Claimh Solis idir a séo lá déag is an trucú lá de bhí na 1960 agus anóir 1960 agus an sca gcuine san iris ceana I mí man fór 1960. Fe anam péing rós fáile a fáil siach an dá scéal agus ríist, níl puing ólais sa bhreiseging an duine ceana ach go bhhain go dtugtar le tuiscint go rás tríoch go díreach ón don bharraige siad.